Donc, yella yiwen iẓṭel, yuɣ-as-d yemma-s sin yefrax. Yemma-s tefreḥ bien. Umbeɛd yiwen yettɣenni, yiwen isusem. Umbeɛd testeqsa-t yemma-s, tenna-yas: "Wacuɣer i yessusem?" Ini-as: "Netta i iketben les paroles." Nniɣ-ak, xedmen tameɣra deg taddart. Aya bien. Umbeɛd, ṭalmu sɛan ara msakit la scène, akkit akka, wwin-d la benne. Wwin-d la benne ukamyun, u semi-remorque. D acu imal akka ciṭuḥ lḥal, aya. Xemmen dinna la scène. L'orchestre, bien, tout va bien, tranquille. Les chanteurs, ɛerḍen-d yiwen uchanteur aṣwafi ɣer la scène. Yuli-d, tewweḍ-d nnuba-s, igumma akk ad iṣubb. Normalement, ad d-iɣni deux chansons, ad iṣubb, bac ad ɣnin wiyaḍ. Netta xaṭi, igumma akk ad s-iserreḥ i umundul-nni. Irfed lṣak-im iɣli-yam-d, mi kem-urgaɣ ndemmeɣ, zwiɣ-d azemmur ɣelṭeɣ. Lmuhim, itteqqen kan, igumma akk ad iṣubb. Lpiblik idiguti. Amek i xedmen umbeɛd? Ceyyɛen-as umbeɛd sin n ijen, kksen-as likal-nni. Ur ttruḥ akka la benne ad yeɣẓer netta s l'orchestre. Ur ttruḥ akka la benne netta s l'orchestre, akken ad ikemmel-as tinna ma wala. Akken ad ikemmel ad tt-iqqen. Alors, yella yiwen urgaz, yeṭṭef-d akka mmi-s, yenna-yas: "Arwaḥ a mmi, arwaḥ." Iruḥ mmi-s. Yenna-yas: "Ma tettḥibbiḍ yemma-k neɣ baba-k?" Yenna-yas: "Ttḥibbiɣ-ken i sin." Yenna-yas: "Lukan ad truḥ yemma-k ar Lpari, nekki ad ruḥeɣ ar Japun. Dinna ara tedduḍ d yemma-k neɣ d baba-k?" Yenna-yas: "Ad dduɣ ar Lpari." D'accord. Yenna-yas: "A lukan tura nekk ad ruḥeɣ ar Lpari, yemma-k ad truḥ ar Japun. Dinna ara tedduḍ?" Yenna-yas: "Ad dduɣ ar Japun." Yenna-yas: "Safi kečč teddiḍ d yemma-k." Yenna-yas: "Xaṭi, ad truḥeɣ kan nekk ar Lpari."